Tuhan sertamu. Inilah Injil Yesus Kristus menurut Matius. Sekali peristiwa berkatalah Yesus kepada imam-imam kepala dan tua-tua bangsa Yahudi, "Dengarkanlah perumpamaan ini. Ada seorang tuan tanah membuka kebun anggur dan membuat pagar ke sekelilingnya. Ia menggali lubang tempat memeras anggur dan mendirikan menara jaga di dalam kebun itu. Kemudian ia menyewakan kebun itu kepada penggarap-penggarap, lalu berangkat ke negeri lain. Ketika hampir tiba musim petik, ia menyuruh hamba-hambanya kepada penggarap-penggarap itu untuk menerima hasil yang menjadi bagiannya. Tetapi para penggarap menangkap hamba-hamba itu. Yang seorang mereka pukuli, yang lain mereka bunuh, dan yang lain lagi mereka lempari dengan batu. Kemudian tuan itu menyuruh pula hamba yang lain, lebih banyak daripada yang semula. Tetapi mereka pun diperlakukan sama seperti kawan-kawan mereka. Akhirnya tuan itu menyuruh anaknya kepada mereka. Katanya, "Anakku akan mereka segani." Tetapi ketika para penggarap melihat anaknya itu, mereka berkata seorang kepada yang lain, "Inilah ahli warisnya. Mari kita bunuh dia, supaya warisannya menjadi milik kita." Mereka menangkap dia dan melemparkannya keluar kebun anggur itu, lalu membunuhnya. Apabila tuan kebun anggur itu datang, apakah yang akan dilakukannya dengan penggarap-penggarap itu? Kata imam-imam kepala dan tua-tua bangsa Yahudi kepada Yesus, "Ia akan membinasakan orang-orang jahat itu, dan kebun anggur itu akan ia sewakan kepada penggarap-penggarap lain yang akan menyerahkan hasil kepadanya pada waktunya." Kata Yesus kepada mereka, "Belum pernahkah kamu baca dalam kitab suci, batu yang dibuang oleh tukang-tukang bangunan telah menjadi batu penjuru? Hal itu terjadi dari pihak Tuhan, suatu perbuatan ajaib di mata kita. Sebab itu aku berkata kepadamu, kerajaan Allah akan diambil dari kamu dan akan diberikan kepada suatu bangsa yang akan menghasilkan buah kerajaan itu." Demikianlah Injil Tuhan. Saudara-saudari, hari ini kita merayakan minggu ke-27 di tahun liturgi A, di tahun 2020. Hari ini pembacaan memberitahu kita tentang kebun anggur Tuhan.
kebun anggur Tuhan di Testament Lama itu orang Israel. Kebun anggur di Testament Baru itu gereja. Pembacaan pertama hari ini memberitahu kita Tuhan ada satu kebun anggur. Dia korek lubang, dia buang itu batu, dia tanam anggur yang terbaik punya. Dia bikin satu bangunan untuk jaga itu kebun anggur. Bikin satu wine press untuk injak itu anggur supaya jadi wine. Dan dia takjub sebab itu kebun anggur banyak kerja, tapi anggur asam. Dia sudah buat apa mau buat untuk kebun itu, tapi anggur keluar asam. Sebab itu dia marah. Dia buka itu dinding yang jaga itu kebun anggur supaya binatang boleh masuk injak itu kebun dan boleh makan itu kebun. Dan dia tidak mau korek lubang lagi atau buat pruning lagi. Biarlah itu kebun anggur supaya duri-duri pun tumbuh di sana. Dan Tuhan suruh itu awan, janganlah kasih hujan untuk kebun anggur ini. Terpenting. Pembacaan pertama cakap kebun anggur Tuhan itu Israel, orang Israel. Kebun anggur itu orang-orang Yahudi. Orang-orang Yahudi. Allah sangka adil. Tetapi tidak ada adil. Sebaliknya ada berdarah. Ada orang dibunuh. Allah sangka ada kebenaran. Integrity. Tidak ada. Sebaliknya ada suara menangis sangsara. Jelas. Pembacaan pertama memberitahu kita. Jelas. Pembacaan pertama memberitahu kita, orang Israel dipilih oleh Allah, cinta oleh Allah, jaga oleh Allah. Allah cinta orang Israel yang dia pilih dan jaga mereka. Tetapi mereka tidak taat kepada Allah. Mereka tidak taat kepada Allah. Mereka berdosa. Mereka tidak buat adil. Mereka tidak buat adil kepada orang miskin. Sebaliknya, mereka tipu orang miskin. Guna orang miskin. Bunuh orang miskin. Berdarah orang miskin. Allah sangka orang Israel kebenaran. Itu integrity. Kebenaran. Tapi tidak ada. Sebaliknya. Ada orang menangis. Sebab sangsara. Sebab sakit. Sebab ada masalah. Sebab dianiayai. Erti itu. Orang Israel. Bukan saja tipu dan guna orang miskin. Tapi orang Israel injak orang lemah, injak orang yang tidak ada kuasa. Sampai orang lemah tidak ada kuasa menangis sebab sangsara. Sebab sakit. Sebab dianiayai. Sebab ada susah. Allah marah betul. Marah betul. Sebab itu Allah hukum orang Israel. Allah hukum orang Juda. Punish. Sebab itu di abad 8, 8th century BC, di
abad 8 belum Kristus datang, negara asing Assyria datang. Membinasakan kerajaan Israel. Northern Kingdom of Israel. Kerajaan utara Israel. Dibinasakan oleh askar asing Assyria. Orang Israel karena ambil dibuang negara asing Assyria. Abad 6, 6th century BC. Abad 6 belum Kristus datang. Askar Babilonia datang membinasakan kerajaan selatan Juda. Orang Juda dibuang, diambil ke negara asing di Babilonia. Itulah Allah hukum orang Israel dan orang Juda. Sebab tidak ada adil kepada orang miskin. Tidak ada jujur dan benar kepada orang yang lemah, tidak ada kuasa. Pembacaan pertama, Nabi Isaiah bukan cakap untuk orang Israel saja, orang Yahudi saja. Pembacaan pertama, Isaiah hari ini cakap dengan kamu dan saya. Apa dia cakap? Cakap pendek. Mesti kita adil dan damai kepada orang miskin dan lemah, tidak kuasa. Tidak boleh kita tipu orang miskin, guna untuk orang miskin, bunuh berdarah orang miskin. Tidak boleh kita, tidak boleh, mesti kita benar kepada orang lemah yang tidak ada kuasa. Tidak boleh kita injak, tidak boleh kita injak, opres orang lemah dan tidak ada kuasa sampai mereka menangis sengsara, menangis sakit, menangis sebab dianiaya, menangis sebab dianiaya, menangis sebab kita kasih mereka susah. Jelas, Pak. Jelas. Jelas. Dengarlah kalau kau ada telinga, kalau tidak ada telinga tidak payah dengar. Mazmur ikut pembacaan pertama. Mazmur itu satu sembahyang panggil Allah, bikin balik orang Israel. A prayer for the restoration of Israel. Satu sembahyang panggil Allah, membina balik orang Israel. Bikinlah balik orang Israel. Sebab itu tadi kau jawab respons 4 kali. The vineyard of the Lord is the house of Israel. The vineyard of the Lord is the house of Israel. Kebun anggur Tuhan itu rumah Israel. Mazmur ada 4 bahagian. Bahagian pertama dan kedua memberitahu kita Allah hukum orang Israel. Buang orang Israel dan negara asing. Sebab Israel tidak ada adil kepada orang miskin. Tidak ada kebenaran kepada orang lemah dan tidak ada kuasa. Bahagian ketiga, keempat, orang Israel bertobat. Sembahyang kepada Allah. Panggil Allah. Bikin balik orang Israel. Membinakan balik orang Israel. Sebab itu tadi kau jawab 4 kali. The vineyard of the Lord is the house of Israel. Kebun Tuhan itu rumah Israel. Injil pun memberitahu kita tentang kebun anggur Tuhan. Injil hari ini memberitahu kita satu perumpamaan
Parable, perumpamaan. Perumpamaan itu. Satu orang tuan tanah, dia tanam anggur, kebun anggur. Dia bikin satu dinding, jaga kebun anggur. Dia bikin satu bangunan jaga kebun anggur. Bikin satu wine press untuk injak itu anggur jadi anggur wine. Habis itu dia kasih sewa kepada orang penyewa, tenant, English tenant. Dia kasih sewa kepada orang penyewa. Dan dia pergi negara asing. Bila masa untuk ambil itu anggur, dia hantar dia punya hamba pergi. Tetapi itu penyewa bunuh itu hamba dia. Bang batu kepada hamba dia. Pukul hamba dia. Sebab itu tuan tanah hantar lagi hamba-hamba banyak lagi. Sama juga. Dipukul, dibunuh, dibuang batu. Akhirnya dia cakap, saya hantar anak saya. Nanti dia hormat anak saya. Tapi apa jadi? Itu penyewa, dia buang anak dia keluar kebun anggur, bunuh dia. Habis Jesus cakap ini perumpamaan kepada imam-imam besar dan tua-tua orang Yahudi. Dia tanya mereka, apalah itu tuan tanah akan buat kepada ini penyewa? Dan mereka cakap, itu tuan tanah akan membinasakan mereka. Dan itu kebun anggur akan disewa kepada penyewa lain. Supaya mereka berbuat. Dan habis itu, Jesus cakap Mazmur 118. Mazmur 118 bab ayat 23. Ayat 20 sampai 23. Di sana cakap, itu batu kanak buang, itu batu yang jadi batu yang terpenting. Ini semua perbuatan Tuhan. Inilah kita and it is wonderful to see. Inilah cantik tengok. Akhirnya Jesus cakap kepada kepala imam-imam kepala dan tua-tua orang Yahudi, kerajaan Allah akan diambil dari kau dan kasih orang lain yang boleh berbuat. Jelas. Injil hari ini pun jelas. Lagi orang Israel tidak taat. Sebab itu Allah hantar nabi-nabi panggil mereka taat. Sebaliknya mereka bunuh itu nabi. Hantar lagi lebih banyak nabi-nabi Tuhan. Bunuh lagi. Akhirnya Allah hantar anak dia, Jesus Kristus. Itu pun bunuh. Tetapi Kristus bangkit. Terpenting. Mereka bunuh Kristus, anak Allah. Anak Allah bangkit. Itulah erti Mazmur 118. Mazmur 118
ayat 20-23. Itu satu memberitahu kita Kristus akan bangkit. Itu Christian dahulu selalu ambil ini pembacaan Mazmur memberitahu kita Kristus akan bangkit. Sebab itu Kristus kasih orang Yahudi tua-tua dan imam-imam kepala ini Mazmur memberitahu dia akan bangkit. Dan akhirnya yang terpenting, Injil hari ini memberitahu kita Tuhan akan ambil kerajaan Allah dari orang Yahudi, dari imam-imam kepala dan tua-tua orang Yahudi, dan kasih orang bukan Yahudi, orang Gentile, orang kafir, orang Kristen, gereja, supaya gereja boleh berbuah untuk kerajaan Allah. Apa itu berbuah? Buah Roh Kudus, buah Roh Kudus, buah cinta, buah adil, buah damai, buah cinta, buah belas kasihan, buah keampunan, buah penyelamatan, buah cinta, buah gembira, buah damai. Sebab itu pembacaan kedua, Sankti Paulus panggil orang Filipian kepada damai. Pembacaan kedua ada 4 ayat. 6, 7, 8, 9. Ayat 6 dan 7. Panggil orang Filipian. Peace of mind. Peace of mind. Damailah. Damailah fikiran kau. Damailah otak kau. Ayat 8, 9. Panggil orang Filipian. Ikut apa Sankti Paulus buat. Buat apa Sankti Paulus buat. Dan Allah yang damai akan tinggal dengan kamu. The God of peace will be with you. Allah damai akan tinggal sama-sama kamu. Selalu kau dengar saya cakap ini. Sebab ini erti dalam sampai selamat kau. Selalu kau dengar saya cakap damai, shalom, penyelamatan. Apa kita buat? Kita buat apa Kristus buat. Apa Kristus suruh kita buat. Kita merayakan Eucharistia. Merayakan Kristus mati bangkit. Makan tubuh dia, minum darah dia. Dan Kristus bangkit akan kasih kau dan saya Roh Kudus. Dengan kuasa Roh Kudus. Kita boleh berbuah-buahan Roh Kudus. Cinta, adil, damai. Cinta, belas kasihan, keampunan, penyelamatan. Cinta, kegembiraan, dan damai. Damai, shalom, penyelamatan. Damai dalam bahasa Ibrani, shalom. Shalom, Testamentum Lama artinya penuh, tidak kurang, sehat, kaya, gembira, well-being, semua okey. Dalam Testamentum baru, penyelamatan. Dalam Testamentum penyelamatan. The peace of the Lord be with you always. Damai kepada kamu semua. The peace of the Lord be with you always. Shalom dengan kamu selalu.
Shalom dengan kamu selalu. Sehat, kaya, gembira, penuh, tidak kurang, well-being, dan banyak lagi pemberkatan dan penyelamatan dengan kau selalu. Be with you always, selalu dengan kau. Amin.